Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome back to Elevation of Future. To báiyain, beci beci cúkuriya, onora báiyainore, añár to, añár channel or mazé free dikí diyé. To aijja multiplication or babote cíkiyum. To multiplication hoóde íba ki? Íba uggwá operation, kiyóttun? Math or tún. To aijja ibáre keéngori multiplication, ibáre keéngori goijjum de, onora báiyain cúndor gori fúnile, amol goille ki zanit fariba. To cúndor gori fúniyore amol goriba buli añí ki gorir, acá gorir. To inore hoilla gore de, hín saiyum, ibá óilde ki symbol, ail zibá dekór, ibá óilde ki symbol, ibá zodi oro dui dilla nombor or mazot zodi dikí de ói táile, in gora foribo de, multiplication gora foribo de. Buijjó né báiyain? Toi start gori Allar nam loi. Zen niki tin, sorry, tin times two. Three times two or three multiplied by two. Hodún? Saiyum. Ibá óilde equal endilla. To tin ore dui moto goille só. Tin ore dui moto goille hodún? Só. Tin, ar moto tin, só. Fañs ore sair moto goille hodún? 20. Fañs ore sair moto gora foribo. Fañs, fañs, 10, fañs, fañs, 10, 10, 10, 20. 20. Toi só, só ore dui moto goille hodún? 12. Só ore dui moto goille hodún? 12. Só, só, 12. Só, só, 12. Buzí faijjó buli acá gorí. Toi zen niki ibá uggwá asé, tin ore ek moto goille kiyólla? Tin ore ek moto goille hodún? Tin. Tin ore ek moto gora foribo de tin, bana tin. Tin. Tin ore ibár bana ek moto goille tin. Toi hát ore, sorry, fañs ore tin moto goille kiyólla? Fañs, fañs, fañs. Hodún? 15. To onora báiyain, in hoilla gore de, iyan zani gori, ki acá gorir. In óibo de ki, era ottuko nombor, era ottuko nombor, mazottún symbol, era ottuko nombor, era ottuko nombor, ki, mazottún symbol. Ar moto dahín de, era ottu duwa, otoba tinno, otoba sairwa, otoba fañswa. Hín ora ar keéngori goijjum de, keéngori ora beci nombor nelaiyum de, iyan karo duk, inot aro onora báiyain cúndor gori aro video de first lóti last foijjonto de saiyó de, táile hámaka kamiyabi óiba, hámaka sinit fariba, hín hondilla de híyan. Tóile saiyum. Zen niki 12 loi 11. Tin ore hondilla goijjum? 12 re 11 moto hondilla goijjum? 12 re 11 moto hondilla goijjum? Wow. Toi 12 times 11. And also we can say by another way, which is 12 multiplied by 11. Añára endilla hoi fariyum, 12 times 11 hoi fariyum, ar noile 12 multiplied by 11 no hoi fariyum. To ibá equal dile, the meaning of equal is the, what we have to put on the equal? Answer of this math. Okay, you got it? This problem. Ibá óilde ki problem, híbare añára solve gori oro, zin niki fai, zin niki answer fai, solution fai, hín oro diyum ere diyum. To onora báiyain buijjó buli ki acá gorí. To 12 re 11 moto goille. 12, 11 moto. Buijjó né báiyain? Symbol zani fari fán ki gorí de híyan. Ek ore dui moto goille dui ore ek moto goro bala. Dui ore ek moto goro, hodún? Dui. Ek ore ek moto goro bala, ek ore ibáre yó ek moto goro bala, ki óibo? Ek. To era tún ibár uzu uzu óibo. Ibá yó dui ore ek moto goille hodún? Dui. Ek ore ek moto goille ek. Ki diya foribo? Additional symbol, sign. Ibá ki addition? No sign. Zen niki 2, 1 loi aró 2 loi 3, 1, 1. Buzón zaben? 1, 3, 2. 132 is the answer of 12 times 11. You got it? Here we go. So 132 óilde ki answer, mane ki juwab. Toi ar uggwá saiyum. 5, 4, 3 times with 14. Ibá tin wala nombor, foila ibá óilde ki dui wala nombor. 5 edde 4, 3 times, ibá symbol. Ziyán mane niki multiplication goijjum de 14. Beci nombor bála, hom nombor bála, memory ba dile aró bála. Zen niki 5, 4, 3, 5, 4, 3. Ibá, yián to auto dilam. Zibá niki mumor nombor asé ibá. Toi, 14, 14. Ki symbol ibá, zani tarifan ki gorí diyan. 3 times 4 is 12. 12, 12 to diba, yián diba, ekbar auto diba. Zani fijone. Toi, 4 times 4 is 16. 4 loi aró, 4 ore 4 motto goille 16. Aró ibáre zodi 1 gorí dile, 1 ore 1 gorí dile 17. 17 ttún, den 17 ttún hát ba yián diyum, ek ba yián to diyum, ibá cross gorí diyum. Buzón zabe? Toi 5 times 4, 20, 20, 20. 5 ore 4 motto goille 20. Ek ibá dile motto 21 ói zaiboi. 21 ói zaiboi. 21 ttún ek ibá yián diyum. Dui ba yián to diyum. Zene ki 21 borabor boi diyum. Era to nombor nai diyum Allah. Unless yián ta zeto, i nombor yián ta zeto, ibá ta zeto, te ar motto ibá loi start gorí diyum. Zene ki 3 ore 1 motto goille, 3 ore 1 motto goille, 3 ore 1 motto goille 3, 4 ore 1 motto goille 4, 5 ore 1 motto goille hodún? 5. Ek dui nombor asé de ki Allah, ek dui, hé Allah. 0 óite buli kela, 0, 0, 0, 0. Hé bái, buzí buli acá gorí. Toi ibá ki symbol of addition? Toi 2 ore liyaiccó, untu lama, otu lama liyaiccó. Toi 7 or maze zodi 3 dile hodún? Bái, 10. 10. Zene ki 10, 10 ottún 0 ba yián diyo, na, yián diyo, ek ba otu diyo. Yián tún 1 edde 1 hone 11 óibo, 11 óibo né? No. 1 otte 1 hodún? 2. Toi 2, 1 edde 1, 2, 4 hodún? 6. 2 edde 5 hodún? 7. Ibá óilde ki juwab. Buzí zaben? Ibá óilde ki juwab. Zene ki equal to 7602. Ibá óilde ki juwab. Toi onora bái inde ki buzó buli añí acá gorí. Tóile inora inda goré de, onora bái inde aró uggwá ki example dahái. Zani faro faro. Te yala, sair wala nombor. Wow. 2, 2, 13. 2, 2, 13. Ibá hoilla gorí, unda hoile, en sair. Ibá sair wala nombor, foila dui wala nombor, foila wala nombor, dui wala nombor, sair wala nombor. Onora bái inde zani faro buli ki añí acá gorí. Zene ki symbol of 12 in 13. Sairgua, sairgua, wow, sairgua, sairgua. Sairgua, sairgua. Toi equal to ki? Nile ki lekwan, saiyum. Nile problem, problem answer ki saiyum, solution ki saiyum. Toi onora bái saile buzit faribo. Zene ki, ibáre lama liyaiccó. 2, 2, 13. 2, 2, 13 in diyum 22, 13. Tar baade lamattún ki Entú lekí aiccúm, ikká lekí no zaiyum, ikká lekí aiccúm. Amattú nombor diyum de hín. Zene zaibo en. 3, 1, 2, 1. Times 3 nore 3 motto goille hodún? 9. 1ore 3 motto goille 3. 2ore 3 motto goille 6. 2ore 3 motto goille 6. Buzí faijjó né? Wait. 1ore 3 motto goille, iyan tu diyum 3, 1ore 1 motto goille 1, 1ore 2 motto goille 2, 2ore 1 motto goille ar motto 2. Edin mo nombor in óiye, edin mo in gorí mela. 3ore 2 motto goille 6, 1ore 2 motto goille 2, 2ore 2 motto goille 4, ar motto 2ore 2 motto goille 4. Buzí faijjó né? Sówa line uwá, tinnúa line uwá, sairgúa line uwá foribó, sairgúa nombor diyan lai. 1ore 1 motto goille 3, 1ore 3 motto goille 3, to 1ore 1 motto goille 1, 2ore 1 motto goille motto ki? 2. To 2ore 1 motto goille 2. To ibá ki? Additional symbol. Onora bendere solution di. 9re liyaiccó lamat 9. 3e 3e hodún? 6. 6e de 1 hodún 7, 7e de 6 hodún? 13. 3, 1 iyan tu diyo. 6e de 2 hodún 8, 8e de 5 hodún, 2e de 6e 5, no, 2e de 3e 5, tar bade ere 8 hodún, 5e de 8 hodún, 13, 13 mazé de 1 dile hodún 14. 14 sair ibá iyan diyo, ekbá iyan tu diyo. Enda 14 tún sair ibá iyan táibo, ekbá iyan táibo. Buzí faijjó né? Toi 2e de 4 hodún 6, 1 dile hodún 7, ibá dile motto 1 hodún 8. 4e de 2 hodún 6, 2 hodún, 2e de 0 hodún, 2 hodún 2. Buzí faijjó né? Arekka de hotá, plus symbol. 2 plus 0. 20. No. Zene ki 2 plus 2 hodún, 2 plus 0 hodún, fana 2. Buzí faijjó né? Toi ibáre times goille kela ki? 0. Buzí faijjó né? Onora bái buzí gori acá gorí. Toi beci to onora bái endore añí dahái diyum. Ki cúndor gori óiye de duare dui saile onora bái ende hámaka ki kamiyabi óiba, kamiyabi óiba. Toi eddur bái en, aijja sebot eddur, aijja sebot eddur. Toi beci beci cúkuriya onora bái endore añí ki, añí channel or modde firot di kiri anla. Thank you so much. Beci beci cúkuriya bái en for coming back to my channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. If you like, subscribe, share and like to my channel. For more video, for more notification, you must hit or press the bell. Bye.